Lah kita artinya tingkatan bawah aja kita bawa nih supaya kasihan yang jauh-jauh bisa memakai jua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Artinya ulun kada memaparkan yang secara anu, ulun handak menakuni satu persatu aja yang kita buka, yang kita pakai hari-hari ini nah, supaya jangan handak meninggal tuh pina ngalih, karena banyak, kebanyakan ulun lihat tuh handak meninggal ngalih. Nah, jadi ulun handak pian, artinya handak menanyakan pian supaya pian tahu apa nang pian tanyakan, keluhan pian selama belajar tentang ilmu, tentang ketuhanan atau makam syariat. Coba ulun handak buka. Silahkan pian handak menanyakan apa handak pian tanyakan. Ulun bertanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ada empat perkara di situ tentang habar kematian. Ulun bertanya kepada pian, kira pian dapat uraikan dengan sejelas-jelasnya bagaimana itu habar-habarnya. Adapun orang tentang ilmu makam, ilmu kesempurnaan itu yang berpulang ke rahmatullah yang dengan sempurna benar itu, apabila inya dapat memakai ilmu di dalam ilmu kesempurnaan, pasti ada habarnya handak meninggal. Pertama, habar itu 40 hari ada tandanya. Pertama datang tandanya tuh. Tandanya 40 hari. Kalau mau mati nah. Maambun keluar pada diri kita. Setelah itu, setelah 7 hari, keluarlah diri kita sama dengan diri kita, ya, berbaju hijau. Terus setelah tinggal 7 hari, lawasnya kita di dalam dunia atau lamanya kita tinggal di dalam dunia. Berarti umur sisa 7 hari atau seminggu. Nah, belum, itu masih ada lagi. Setelah umurnya sudah 3 hari, keluarlah diri kita sama dengan kita. Itulah yang dikatakan ilmu kesempurnaan. Urangnya babaju putih harum seperti ambar kasturi. Makanya itu urang itu dibaiat, apabila dibaiat mana tahu, mana bisa datang diri kita, karena jauh di dalam diri kita. Karena diri itu ada berlapis tiga. Pertama, tingkatan muhadas, adam, batang tubuh yang kasar. Nah, bila di dalam kesirikan digawi, kada mau datang. Iya. Habar tadi. Habar. Yang kedua, tingkatan ubudiyah. Ubudiyah itu arti tingkatan roh. Ya, tingkatan roh tu masih ada kesirikan, masih itu kada mau jua datang. Karena Allah Ta'ala tu bersih, hendaknya suci. Iya. Seperti air, air bening, iya, tertetes minyak satu titik, lalu sudah kada sempurna, kada mau kayak itu. Nya asalnya bersih, bulik bersih. Bila ada sedikit noda, Allah kada menerima. Bagaikan cermin tuh. Iya, itu. Nah, tingkatan ubudiyah. Kalau tingkatan rububiyah itu Cinta pada ruh lah. Ya, itu ruh di dalam ruh. Bila itu sudah kita paham di situ, insya Allah bulik tuh hilang. Gitu. Atau hendak kembali tuh bepadahnya. Ayo kita bulikan. Tuh. Maka kita sahut, kita manu nih, alhamdulillahirabbil alamin. Itulah ilmu kematian. Tapi kemulangan Bersihkan dulu segala-galanya pelajaran yang pernah kita kesirikan, mulai sirik hapi, sirik jali, habis buang nih semuaan itu. Mendapatkan makam itu baru bisa kita bulik nyaman. Nah. Ayo, pian takunkan lagi masalah apa yang hendak. Pian dah. Di situ lagi pergantian. Ulun bertanya nih, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pemakaian, bagaimana caranya pemakaian sifat 20, ya, pemahamannya yang benar seperti apa? Dan kenapa sebabnya orang bisa stres memahaminya? Itu bagaimana, Pak? Baiklah, artinya ulun uraikan. Sifat 20 itu sebenarnya kada kawa kita kada belajar atau belajar seorang, kada bisa. Itu harus belajar dengan orang yang ahlinya. Apabila pian belajar seorang, tadi kada mampu sudah otak tuh, pokoknya setengah jam pian diberikan, lalu pian menambahi pada itu, membanyaki tuh, atau jamnya tadi dilebihi pada sejam, sudah kada masuk, pian paksakan lalu stres. Apabila handak pian belajar ilmu sifat 20 itu kada mau stres, dibaiat dulu, kadada stres. Karena biar umur anum 17 tahun atau 15 tahun, apabila sudah dibaiat baru pian buka sifat 20, kadada yang stres. Karena ulun nih anum, ulun belajar banyak, ulun belajar anum-anuman pada waktu itu, kadada yang stres. Tapi kalau belajar seorang pian jangan, kada beguru, karena dalilnya sudah ada dipadahkan, bila kada beguru, pahuh setan, beguru dengan setan. Nah, tuh makanya biar ada anunya harus belajar. Tuh stres. Maka bila stres pian ngalih banar mengobati. Berapa orang yang datang ke rumah orang minta obat itu. Ada orang Lombok hari itu, alhamdulillah bisa waras. Ada datang di Muara Kembang Pantuan itu stres jua, datang di rumah waras jua, artinya ampih sidin. Itu akibat kada belajar, belajar seorang atau gurunya menyampaikan kada sampai, lalu inya mencari seorang, lalu stres. Nah, itu ceritanya. Ayo, silahkan, siapa lagi? Amin lagi. Ulun handak betakun, Julak. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Cara beristinja yang benar tuh bagaimana tuh, Pak? Ya, baik. Mudah-mudahan Bapak nih bisa menyampaikan, karena istinja itu pertama hampir sedunia ini orang belajar istinja. Tapi kelihatan kenyataannya ada nang meninggal, setelah meninggal itu kada sesuai dengan istinja yang dibacanya. Kadang-kadang ada yang najis takeluar. Nah, sudah meninggal tuh. Kang kabut nih, kalau dibersihi keluar. Sampai tiga kali membasuh tetap keluar. Akhirnya apa? Ambilkan kapas sumpali. Nah, itu. Itulah istinja. Tapi istinja itu sebenarnya ada terbagi dua, ada dua macam. Jadi Karena Islam itu ada dua, ada Islam indallah, ada Islam indannas. Islam indannas itu di sisi manusia. Di sisi manusia inya baudu, tiba istinja tuh merasa dirinya nih bersih sudah. Kada bisa pian bersih. Kalau amun pian membaca aja, biar sakarung, biar selautan banyu membersih, kada mau bersih apabila kada mengenal Allah. Bila pian awaludin, biar sekobokan pian banyu itu bisa membersihkan. Karena pian kada melihat lagi diri pian yang membasuh itu, pian melihat yang ada di dalam diri, karena diri kita ini sama dengan wayang lawan dalang. Nah, bilanya si wayang ini membasuh, inya melihat lawan ke dalang. Bila dalang tuh nang membasuh bersih, tapi kalau si wayang ini kada melihat ke dalangnya, bersih, Kotor terus, biar pian selautan banyu basuhi kada bersih itu. Jadi kotoran itu keluar terus, najis itu, karena inya merasa ada. Nah, jadi kalau kawa lawan kakawalan, lawan dingsanak, belajar ilmu tauhid, ilmu apa, tasawuf, supaya bisa membersihkan. Jadi kalau besalahan dengan Al-Quran berarti ada kekotoran, ada tuh seorang. Bila bersih berarti orangnya tahu ilmunya, meninggalnya nyaman. Bila meninggal tuh sakit, ini kada ada ilmunya. Kada ada kenal artinya tuh. Kada kenal. Awan dirinya kada kenal. Ya. Kalau inya mengenal dirinya, tahu lawan si dalang tadi tuh apa dibasuhnya tuh jadi bersih, kena gerak-gerak Allah, sifat-sifat Allah, af'al ampun Allah, kehidupan ampun sidin. Jadi apa yang di situ waktu membasuh tuh ditasdikkan dengan hati, hati madahkan bersih jadi bersih. Iya. Tapi kalau kada ada ilmunya, biar pian menasdikkan tapi pian kada kenal, tatap kada bersih. Secara zahir aja membersihkannya. Ini ilmu tak ke bawah, tapi ulun bagus kayak itu supaya ada dingsanak kita mendengarakan barataan. Nah, karena kalau kada dikisahkan tentang istinja ini, rusak tarus kita. Pian membaca nawaitu raf'al hadasi akbari an jami'i yaumil badani fardal lillahi ta'ala. Tapi pian kada tahu dengan Allah. Bacaannya aja maulah bersih. Sakarung bacaannya, salautan banyu kada kawa bersih. Coba pian tahu dengan diri pian. Apa nang pian gawi itu jadi bersih. Karena yang membasuhnya tentu pian tahu yang hidup di dalam diri pian tuh, amun sudah dibaiat, apa digawi itu bersih. Iya. Biar sekobokan banyu bisa bersih, tahu lo pian sekobokan bahasa Banjar tuh. Mangkok cacawan. Nah, sagayung bisa bersih. Tuh. Kemarin ilmu tasawuf nih bila dipakai. Makanya disuruh belajar ilmu tauhid itu supaya buliknya sempurna. Sampai kematiannya tahu, oh handak bulik. Karena orang meninggal tuh kan jangan main-main. Sekali tercabur ke neraka selamanya sampai kiamat pian kada kawa membersihkan karena disiksa terus. Bila pian nyamannya adalah terdengar kiamat lagi. Kada ada kalau mulai dulu nenek-nenek moyang kita itu kayak apa bahari itu. Jutaan tahun lamanya sudah. Siksa terus tuh. Iya. Jadi belajarlah membersih mulai wayah ini sampai seterusnya. Bila pian dapat bersih, handak meninggal tuh ketahuan putih kuning muha, lamah gemulai, nya kadada yang ngaran dicabut itu, nya kembali. Itu yang ngarannya ilmu Islam yang sebenarnya. Nah, ulun ni biar aja disambat urang kah buruk kah apakah, sebenarnya ulun tuh anak-anak ulun tuh kalau kawa tuh semuaan jangan ada kada belajar. Iya. Karena ilmu Islam tuh ilmu yang benar. Jadi wajib nih kita Wajib. Beristinja nih. Jahir. Kalau jahir. Beistinja johir, Ya. Apabila mengenal Allah sedikit aja ikam hati ikam aja bapander bersih-bersih. Tapi kalau ikam kada tahu Allah, biar saya buas terus, biar ikam sabuni, baik menggosok sampai tekuyak nih, kada kawa bersih. Nah, pian kada tahu Allah. Di dalam hati sudah bersih. Karena bersih. Awal orang Islam itu sudah dipadahkan, awaluddin marifatullah, awal orang berislam itu disuruh mengenal Allah. Iya. Amun pian kada mengenal, kaya apa pian membersih? Iya. Pian handak membersih, amun pian membersih, kada mau bersih. Selamanya kada bersih. Ilmu kematian itu apabila pian dapat menyempurnakan kesucian diri pian itu, Allah kada akan menyakiti. Mulai dunia sampai ke akhirat tuh nyaman aja orangnya dilihat. Ulun nih pian, bini ulun dua, anak ulun banyak, 10. Ulun kada tapi begawi, tapi cukup aja. Karena dipelihara. Orang yang mengenal ilmu tauhid, ilmu tasawuf itu, orang tahu dengan Allah itu terpelihara kehidupannya, kada pernah inya merasakan sengsara. Coba pian kada belajar ilmu, ilmunya ilmu tauhidnya syariat aja, pian rasakan begawi mati-matian pian, siang malam pian begawi, kada pernah pian merasa nyaman. Amun ke laut tuh jar urang karing pengayuh, kada karing pengayuh tuh artinya isuk tulak pulang, isuk tulak pulang, kada ada pernah merasa nyaman pian, karena pian merasa yang menggawinya. Tapi kalau ada ilmunya pian kada sengsara pian. Makanya carii diri pian, kalau ada orang alim-alim di sana didatangi. Kalau pang ada, artinya bisa membaiat sidin supaya pian dikenalkan dengan yang hidup di dalam diri, jangan pian mah dibaiat dengan kada ada tahu tujuannya. Ini banyak orang ulun lihat di Tanah Hulu pang ulun hari itu. Ulun pernah dibawa orang ke Tanah Hulu. Nah, baya ulun takuni, di mana dibaiat pian? Oh, tingkatan ini jar, napas. Ujar ulun itu sifat sidin pian pingkuti. Karena napas itu kedudukannya alam malakut. Alam malakut tuh alam malaikat. Alam malaikat tuh sifat memadahkan bila pian betahan di situ matinya karas. Atau pian betahan di rasa, rasa-rasanya belum lagi. Atau betahan di nadi, di nadi itu takurang tangan. Ada lagi masih hidup pian. Berarti belum lagi dapat ilmunya. Belajarlah pian bujur-bujur dengan orang yang tahu. Ulun tuh berapa ikung guru, anam guru. Belajar lagi, jar guru balum lagi, belajar lagi, lain nih. Sampai banyak guru nih. Ada saikung, nah yang ini bujur pingkuti sudah nak aja sidin. Habis ini memadahkan nang kaya itu kada lawas. Raja tuh jar sidin kada kawa dua di kampung nih, bila ada dua persamaan tuh ada tuh yang bulik. Makanya saikung aja yang biasa memingkuti itu, kada mau banyak orangnya. Tuh. Bila ada yang sama jalurnya ini, kada lawas ada yang bulik. Sidin pulang menggantikan. Amun sidin masih takuat ulun, sidin masih lemah bulu, masih kalah. Sidin nang bulik. Tapi di kampung ini belum ada pang ulun lihat, karena kada mudah malah melajari ilmu ini. Ini ilmu kemulangan, kesempurnaan berpulang ke rahmatullah. Bukan untuk berharap-harap. Nah, kada kawa berharap ilmu nang kaya ini, kita bisi diri aja kada. Iya. Iya. Panyumbahyang gin merasa kada, biarnya tulak besembahyang tuh. Kada inya baharapnya biar sembahyang bulik. Kada bisa inya ban, kada mau betampainya. Nah, memadahkan pian. Kalau ada orang betampai itu masuk sombong, masuk ungah, mantang-mantang alim apa itu ini. Minta dilihat orang. Iya. Kalau ulun biar disambati orang sekampungan kada ulun heran. Karena ulun belajar itu kada pernah melompat orang banyak. Ulun bekamar sorang. Ulun mendatangi guru, bila ulun ke wadah guru, ujar guru nang kaya ini bulik belajar sorang, belajar, kena datang pulang isuk. Kada ulun mikirakan kalau orang tuh apakah, apakah kada jua yang menyelamatkan sorang. Allah jua nang menyelamatkan kita nih. Diri sendiri jua menghadapi. Biar aja orang manu kada apa-apa. Kena inya handak bulik hanya inya tahu. Rasakan. Ayo, siapa lagi? Apakah yang mana yang jangan terlalu tinggi? Kada, kalau ulun kada bisa, bediam tuh ulun. Ini ulun betakun pian lah. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ulun menanyakan, Jika pian bisa menerangkan, terangkanlah sejelas-jelasnya. Ya, kalau amun guru ulun dulu dapat menerangkan. Kalau ulun ini kan anggap aja artinya cucu sidin. Mana ulun ini kada belajar banar kaya sidin. Jadi apa amun pian surungnya nang kawa ulun buka, buka. Nah, kada kawa, bediam ulun. Tentang artinya sholat dan sembahyang itu di dalam Al-Quran tuh memadahkan cuma sholat aja. Kalamullah mengatakan istilah sembahyang ini ngana sembahyang-sembahyang kada ada. Bujur. Coba dibuka di tafsir Quran. Bujur. Tolong itu jelaskan. Ya kayak inilah. Jadi supaya jangan tersalah. Karena syariat, tarekat, hakikat, makrifat itu, syariat itu 1632 ayat. Iya. Cuma ulun kada mau bapander mangarasi urang. Kalau tentang hakikat, ilmu hakikat itu 4613 ayat. Digabungakan keseluruhan itu nang ada tuh hanya sholat. Iya, iya. Sholat aja nang ada. Nah, jadi ulun kada mau membantah orang karena di Al-Quran tuh sholat aja yang ada di situ. Ya, yang tertulis. Nih ada kan firman Allah tuh mengatakan dalam Al-Quran tuh surah 2 Al-Baqarah ayat 239. Nah, yang maksud yang pada sholat pada istilah tadi yang dimaksudnya. Sholat pada istilah itu, nah, sebenarnya pian dibaiat dulu. Kalau pian sudah merasa dibaiat, tahu tuh pian. Karena sholat tuh kada pernah berputus-putus. Bila putus-putus tuh lain, lain. Ada yang menafsirkan, guru-guru menafsirkan sampai bengkak batis. Sangguplah pian kira-kira kalau ulun suruhakan, ulun rumah ulun ni nah. Ulun beri contohnya, rumah ni ulun gadaiakan, sanggupkah pian sembahyang mulai sanja sehari semalaman kada putus, sangguplah? Iya. Kira-kira. Kada bisa sanggup. Iya. Nah, sampai bangkak batis kira-kira. Nyata ulun pohot yang sakit, dahi habang. Pian makan putus. Nah, itu pulang salahnya. Pian minum putus. Nah. Maka dikatakan itu sholat itu tidak pernah, artinya kada putus-putus. Iya. Tidak boleh, tidak ada yang dikatakan putus. Ya, nyambung terus. Nyambung terus. Seharian semalaman. Tapi kalau ulun sholat, ulun sanggup menggawi. Tapi kalau ulun sembahyang kada sanggup. Iya. Putus-putus. Kan pernah ada, berapa hari yang lalu ulun bepadahakan gitu. Hanyar 5 jam aja jar ulun kawa yang tagawi. 19 jam tuh berhutang dengan Tuhan, dengan Allah. Kapan pian kawa membayari yang 19 jam itu? Kalau pian kada memakai sholat, kada bisa pian membayari, biar kaya apa. Kada bisa. Jadi pian nih, orang banyak menafsirkan nih lah, tamsilnya nah, banyak orang madahakan tuh. Nih napas nih nah, sholat jarnya, ujar contohnya, ujar ulun masih putus itu. Iya. Itu kalau pian siup putus. Ada nang kada putus di dalam diri pian tuh. Dalam diri. Dalam. Nah, itu sudah yang asal. Kalau ujar pinang itu ulun masih kada sesuai lagi. Madahkan tuh kada sesuai lagi. Banyak orang. Ujar sidin nang ini nang ke sholat kada putus, sekalinya basiup kada kawa lagi, atau menyalam di dalam banyu. Ya, putus. Putus. Kada kawa pian misap banyu apa, termasuk banyu kada kawa lagi pian banu benapas, putus. Ada sholat di dalam banyu kawa, dalam banyu tuh kada putus, itu nang dicari orang. Ya. Itu namanya kesempurnaan sholat tuh. Kesempurnaan orang berzikir. Sama, Pak. Tentang sholat itu, bila pian tahu tuh, itu yang sempurna, itu yang pakaian Nabi benar itu. Ya. Bila orang memakai itu kadada nang kada selamat, selamat. Tuh. Bagus saja pian tuh menakuni. Karena ulun ni orang pembabal, orang buta huruf, kada bisa beapa-apa kecuali ditakuni ya bisa. Hina. Karena orang beilmu, Seorang kada beilmu makanya hina. Bungul, kada bisi ilmu, kada hebat. Sambati orang memang bungul. Jadi kaya apa handak kita handak melawannya mun kada bisi, memang kada bisi apa-apa. Dalil apa memadahkan kita ini ada, ayo? Bedalil la haula wala quwata illa billah, kada ada daya upaya kuat kuasa tuh kecuali Allah. Amun merasa ada seorang kada sesuai. Cocok kalo sambati aja kada apa-apa ulun nih. Kalau ada nang handak menyambati ulun kada apa-apa. Kada apa-apa ulun nih, ulun nih, ayo, kada bisi apa-apa. Menyampaikan benar ai. Ayo pihak bebinian apalagi laki-laki terus besurung nih. Apakah, apakah? Karena ini tentang istinja sudah, ilmu kemulangan sudah. Ilmu apa lagi tadi tuh? Ya, habar kematian tadi. Nah, habar kematian sama ilmu buka, ilmu kemulangan sudah. Nah, pian tuh langsung ke atas ulun bawa, belum bebeat sudah ulun padahi ke atas. Coba pian bebeat, bah, pian nyaman pokoknya. Merasuk, merasuk memang. Merasuk ilmu tuh kada repot lagi pian. Jauh pang wadah ulun nih, pian jauh sana. Tapi kalau hati pian yang bergerak handak sampai wadah ulun tuh. Kemerian ada orang datang, datang Tenggarong mencari ulun tuh sampai Handil Dua bekeliling. Semalaman sasat sidin sampai ke wadah ulun tuh jam 10 sampai di rumah. Jar ulun apa habar? Ulun ini nah, ulun ini ka awak ulun kaya ditarik jar, nah, kaya kapal, jar kapal tuh jar urang ditarik nah. Mencari pian kada kawa, anu, kelang kabut ulun cari. Akhirnya sidin masuk, sidin hanyar merasa, oh, bujur, bujur jua jar pian nih. Kada salah jua ulun mencari pian. Habis itu ada lagi orang datang. Orang Samarinda mencari ulun, menangis datang Samarinda sampai ke sini nah, takaluar banyu mata. Ulun ni handak selamat bae, di kemana sudah ulun menuju nih. Jar ulun kan banyaknya guru di Samarinda tuh. Kiai, kiai. Kiai, kiai, pian alim-alim lagi pada ulun, kalau ulun ni kada alim. Kada, ulun ni model ditarik awak ulun. Datang ke rumah, berdiri di hadapan rumah. Baya ulun keluar memagut, menangis sidin. Nah, masuk pada tuh orang anu, keluarga orang apa, Buton sidin tuh. Tapi ulun kada memilih, ulun ke di sana ulun berataan Buton ke apa kah. Yang mana? Oh, itu. Nah, lakian lah. Lakian. Lakian. Jar sidin aku handak bawa anakku. Kena ulun nih tuhuk nah mencari ilmu nih. Iya. Kada terdapat. Untung aja ulun nih kada habis umur ulun nih kada kawa lagi jarnya, sama dengan ulun bekacamata jua. Padahal anu umur ulun, kalau ulun ini sudah wajar aja bekacamata tuha. Nah. Ulun kada anu ada-ada ilmu nih, karena ilmu ini bujur-bujur ilmu nenek kita bahari, orang tua kita bahari. Berapa orang sudah, mulai nenek sampai kai sampai bapak. Abah ulun tuh kai, bapak sidin tuh orang Banjarmasin, Kai Hasan, Kampung Negara, Banjarmasin. Meninggal di anu situ, di Tulungagung jar urang, Anggana. Iya. Sekilo jauhnya pada rumah sidin tuh kaciuman bau harum. Nah, tuh kai ulun tuh. Abah ulun pulang mau handak meninggal. Mama tuh kada percaya. Sidin menarik tangan jar sidin, malam ini aku bulik nah. Baampunan sidin. Baampunan samuaan, kada percaya. Iya. Tapi Sekalinya bayi sidin anu mundur, sujud langsung bulik. Nah. Aku jua meranyau banar ini jangan. Jadi mentuha ulun lah memakai jua dengan pelajaran ini handak bulik, hanyar aja sidin meninggal. Lamah gemulai sidin tuh, muha kaya kaca putih bersih. Padahal sidin ini kesian kadada belajar apa itu ini dengan orang, tapi sidin habis dipelajari dengan menantu nih, percaya sidin bahwa ini ilmu untuk keselamatan bulik. Ilmu kesempurnaan. Ulun membaca hari itu di Tenggarong diambili sidin. Nah, ya jar ulun kalau pian handak bulik, bulik aja badahulu. Karena ulun nih kada kawa nih, keadaan banyak banar urang. Tapi sekali jar sidin, kalau nang kaya itu badahulu aja, pas sidin meninggal diambil urang, bulik ulun. Dibawa urang, bawa anak buah membawa enam urang di mobil tuh, membawa ke mulai Samarinda ke Anggana sampai Kote Lama sampai ke Handil. Jadi kalau pian mencari alamat tuh itu aja, bila Handil, Handil B, Handil Tirusan lah, Handil B itu RT 7, alamat rumah 36, di hadapannya lapangan bola. Nah, Mulai start lapangan. Ya, jadi sekolahan di hadapan rumah tuh 100 meter tuh kelihatan ada sarang walet randah pas di higa rumah itu, rumah ulun. Sebelah kanan sarang waletnya. Ya, sebelah kanan. Ya. Kalau pian handak mencari. Pinggir sungai itu lah. Ya, kalau pinggir sungai. Ulun hari itu melajari ini jua, tapi ulun bepadah memang pang kada guru, tapi ada orang Sulawesi sarjana hukum hari itu. Kiranya ulun ni memakai ilmu nang salah, handak dipenjara sidin ulun. Sesat. Ilmu sasat jar. Ulun ceritakan masalah ini sampai habis-habisnya, menangis sidin, akhirnya masuk dengan ulun. Habis masuk tuh bini ulun ni tukarkannya baras di sini, tukarkannya jua baras di sini, disangu, ditinggalinya duit, dibawanya ulun ke Sulawesi. Sampai Sulawesi seminggu ulun di sana, hampir banyak orang masuk rumah sidin tuh handak runtuh sampai. Iya. Tuh. Kalau ulun bekesah ini mungkin mendangar karena nang sarjana hukum tuh jadi anak murid ulun wayah ini. Masih membuka. Kalau sidin membuka tahu dengan ulun tuh. Banyak orang anak belajar di sana. Di sana orang belajar. Jadi ulun kada kawa bebulik, sidin jadi guru sana karena sesuai jua lawan sekolah sidin. Mana sarjana, mana tinggi sekolahnya, mana hafal Al-Quran. Iya. Jadi sidin di sana. Itu anak buah ulun, anak murid tuh. Cuma ulun kada beanggap anak murid, anggap aja ulun bedingsanak, karena ulun ini kada hebat. Kada ada kehebatan lalu ulun nih pian. Tilah. Cuma tulun minta tulung dua pian. Artinya minta tulung di-subscribe-kan supaya ini videonya pian kada bisa ketinggalan. Ya. Semuaan kita yang ilmu yang ada nih ulun beriakan, siapa tahu ulun nih panjang kah umur ulun nih, kada tahu. Cuma ulun handak memberiakan supaya kampung kita ini kada tinggalam. Iya. Samarinda nih mulai kahulu nih kadada nang balanya turun, kada, karena masih banyak orang nang pintar, orang nang kuat-kuat. Nah, itu ulun madahkan. Jadi ulun tutup dulu, ulun lah kada panjang lebar. Apalagi? Ulun tanya sekali. Ayo ha. Handak ulun tutup tadi ini nih. Ulun buka tafsir Quran lah. Ya. Seandainya kita-kita ini kada percaya kan, atau percayanya, percaya atau tidak, karena itu firman Allah kan. Ya. Surah 16 An-Nahl tadi lah. Ya. Ayat 123. Di situ mengatakan, katakan olehmu ya Muhammad, ikutilah agama Ibrahim tuh, agama Ibrahim tuh yang benar, agama yang benar, ya. Dan dia bukan orang musyrik. Ya. Karena bila itulah baguslah, itu bagus pertanyaan ikam itu. Karena bila memakai ilmu Nabi Ibrahim, itu termasuk orang nang takwa. Karena inya bedahulu penduluan menyerahkan diri kepada Allah. Kita ini belum apa-apanya, hanyar nabi-nabi yang lain. Tuh. Jadi bisakah pian artinya menerangkan sejelas-jelasnya atau banyak sedikitnya tuh? Apa pelajaran sidin, sedangkan sidin kan belum ada kitab-kitabnya. Iya. Dari mana kitabnya tercatat tidak ada? Iya. Bujur, bujur ja ini. Iya. Inilah. Ya. Bapak menjelaskan bujur-bujur. Al-Quran itu pada waktu itu kadada masih. Iya. Lah, Jabur belum ada, Taurat belum ada, Injil belum ada, tapi sidin sudah disuruh mano apa? Disuruh berislam bedahulu. Iya. Nah, itu yang Awaludin marifatullah, awal berislam kenal Allah, belum ada agama, disuruh berislam dulu, berarti disuruh mengenal bedahulu. Bila mengenal orangnya dulu, barunya beagama, berarti ada tempat amal mandek. Kalau sidinnya beagama bedahulu, amal kenalnya kadada, dengan Tuhan ini kada tahu, kada kawa menyerahkan amal ke macam apa menyerahkannya. Ini kebanyakan orang baamal dulu, anu, sembahyang dulu kita jar. Hanya meminta. Hanyar meminta. Iya. Kada kenal sama Kada kenal dengan Allah, ke mana mau menyurung amal tadi? Iya. Disembah siapa? Menyerahkan amal ke mana? Artinya ulun stop situlah. Stop. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.